Karbi lapen Dimasa aron along 70 apran kedam atum aphan Langmili along pini chikimo pon. Phuloni Hemrongrang along development lapen peace rally ajaimek padopon. Tang 2005 aningkan Karbi lapen Dimasa kacharvo aron along 70 Karbi arat atum apran kedam atum aphan pini Langmili along chikimo asai padopon. Labangso kachikimo amei along alohi aman pen CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, EM, MAC lapen kaprek kaprek man pen kethe atum ta chetongdun. Apap apun avepin pen 70 atum apran kedamjui ahemsor atum aphan CEM Tuliram Ronghang pen prapjin pen lakh 5 atangka pajirpon pusi alangli pen rat ameipi along lamchak chechakpon. Lapen Langmili Paphihup ahavar along prapjin pen kachingthur asai dengpon pusi CEM Tuliram Ronghang pen rat ameipi along lamchak chechakpon. Kardom pajirlo, kardom, kardom, kardom. Dak nangkehang ajir ding olo. Laso amei along sita nelitum longni longthom pini akaprek kaprek amei do-iklang. Sita apor nangchipilo, eur isi okchun pran atum, Dimasa okchun pran atum, ilitum a-Karbi atum aphan charchim 21 pen chenglok, dak Langmili ahavar kedo abangphu bangphi atum aphan 70, dak 70 bodi, 70 abangphu bangphi atum aphan apran damnanglo laso pirthe pen. Lasi halaso abangphu bangphi atum aphan okchun pran atum apran arnutdetlo. Laso apran karmut ajoine pen, adai kavepin pen kethenang abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap thangnat ta avelang. Lasi neli matha mathasi Hemprek kehang ahut, kachesong ahut, nokbepi nokbepo atum kethenang laso pirthe pen, adai avepin pen kethenang, lapen ke Hemprek amen pensi kethi alanglitum jongjung pen keso ke-un-edet le kali. Hemprek amen pen kethenang abangphu bangphi atum aphan nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 5 kejoi pilo don manglitum. Lasi lason thot thakthaksi Karbi pen Dimasa aron ahut charchim along ke 41 atum aphan lakh 5 5 tangka neli kachechak ateng pen pithailo don manglitum. Lasi dak Langmili ahavar apran kedamnang atum, adai avepin pen kedamnang atum, nokbepi nokbepo atum aphan tame nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen nangtum aphan lakh 5 5 atangka laso ningkan angbong nangtum aphan nangpiponpo pusi nangtum aphan waidak larsa pen pachinilo don manglitum. Lapen ke dak longle patta kelongle do-olang. La longle patta tame neli prapjin pen abhag kepibomlo. Prapjin pen longle patta nangpi-etji aphansi pini nangtum aphan lamchak nangpilo don manglitum. Lapen dak tovar pen chenglok, school building pen chenglok, kejun alang pen chenglok, medical sub center pen chenglok, lapen ke solar street light pen chenglok, ladak horticulture scheme akaprek kaprek thengpi, mane hesere thekgombor laso aklim ta nangji pulo, lapen field development pen chenglok, hiri pen chenglok, ladak community hall pen chenglok, la kadokave son 12 dak do nangtum pinpulo nangpi. Lasi pini ke rat ameipi along neli isi isi pen un-an pen keklem pon-etji aphan neli nangtum aphan waidak klarsa pen pachini-iklo, klem ponpo mate bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinisi kadokave aphanta pini alanglitum dak laso pirthe pen kache-onang abangphu bangphi do, dak pra 40 dak penan kithi abangphu bangphi atum do. bang 17 pune pine dak do, lasi halahai atum aphan tame neli ahin pen sining along keletang abangphu bangphi atum aphan ta kedo me kethak meji aphan neli Hemphu Pi Rasinja aphan Arnam aphan hirjume hangpisi lapen dak non Langmili ahavar atum aphan rengdok rengni kedolongji aphan Arnam aphan ahirjume chohangsi neli lamthe ta ington-ikkoklo. Kadokave aphan ta neli ning aklong pen chorosi neli lamthe ta ington-ikkoklo, kardom. Neli Rongrangso LP School asai hem along, along kam along, pi pusi nelitum pini laso program kedun nangkok abangke, laso je kedamtang 2005, 2005 aningkan, Karbi pen Dimasa, laso aron thama kedokok ajoine, Priya chiklo tarik nerkep, nelitum Langmili ahavar sitame, ke-ongdung bang 17, adai kavepin arat atum kethidun ajoine, nelitum pini chikimo mangmang man pini ke ingdeng 16 nanglelo. Lasi pini, laso amei kedokok ke lalo, lasi alangli nelitum kechepha ponvek, sir, Karbi Anglong team ateng sarpo, sir Tuliram Ronghang sitame vanglo. Pini dak nelitum along kani kang abangke, kisuman alam abangke nelitum ining kethe do, nelitum hala compensation mate kithi kejang atum aphan lakh 50 pipo tangka abang alangli mission pen soni kanangbong nangpikangpo pusi alangli klardak vaisa pen chechakanglo lapen thu, ladak nelitum mandrome dam mate kachunun alo kepidu ateng pen, ladak kejun alang, tovar, lapen ring well, pirthe ai sitame alangli un-an ke Team Karbi Anglong pen bor-ipo pusi alangli ahin pen pini chechakanglo. Lasi nelitum ladak pini Langmili Black Day observation akongchun abang ahin pen neli kani pon alam ke la-an avelo. Bang ko-an nanglitum chikimo pon? Pini laso 1 August pen ha, saru sarhang alangtum pangthek thekthe atum nopak pen kethu, hili pen ke-ap, me kephin pen chenglok, pirthe ladak bang 17 adai kavepin atum aphan, alangtum pangthek thekthe atum adai en pondetlo. Lasi la bang 17 aphan pini nelitum pedap baji 8 apor nelitum milur mithek kai ponsi program chengponlo. Ingdeng 6 an le-lo. Laso pini kechikimo pon alam ke ha 2005 pen mangmo mangmo pini ke ingdeng 6 an le-lo. La kedamtang sitame nelitum asai deng pon bongbong. Lapu vangbom sitame nelitum along pini an lang, CM nangchetong nangke, kedamtang ko-an council nangchari abang dolo. EM nelitum nangchetongde. EM ke alam lo, alang kethe atum sitame nangchetongde pini alangli kevang abangke nelitum Langmili Black Day Observation Committee ahin pen alangliphan nelitum kurvang chepajirlo. Phre niphai 8 arni, Phuloni MAC constituency parlo pon angkang Hem Rongrang along Peace and Development Rally padopon. Labangso Peace and Development Rally labangke Phuloni constituency, Langhin constituency lapen Howraghat MAC constituency, Longthom MAC constituency pangrumpet pensi labangso ajaimek padopon. Labangso Peace and Development Rally chengsi aphrang CM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen MLA Dorsing Ronghang atum pen Phuloni angkang along kachingthur asai amuk kangpupon. Labangso Peace and Development Rally ajaimek along kaprek kaprek rat chari asong atum pen chi-osi BJP along puthot chepa-okdun. Dimasa chunpran atum bang 41 apran enderlo. Hala bang 41 atum aphan ta lakh 5 5 tangka netum pajirlo, ton pajirlo. Lapen ke Dimasa aron pen Karbi, lapen Karbi pen Kuki aron ahut ok chunpran atum kachepon ajoine pen adai kavepin atum ke Karbi atum aphan ta laso ningkan angbong netum lakh 5 5 tangka Karbi Autonomous Council pen akejoi pini achiton bang netum. Ton bang netum. Ton ke penang ke thekere methang jom jom ke chiklo ko. Je laso lam ton ke jom. 5 বছৰৰ ভিতৰত এনে এটা সমষ্টি 10 কোটি টকা দি খৰচ কৰিবলৈ তেনেকা টকা আঁচনি চৰকাৰৰ আমি কেতিয়াও নাপাওঁ। কিন্তু Regional party SC গোটেইখিনি পাছ হৈ তেওঁলোকে কিমান মানুহ আছে, মই নকওঁ কিমান মানুহ, তাত কিমান মানুহ, এই খালি সংগঠনে নহয়, আৰু তেওঁলোকৰ আন্দোলনৰ প্ৰতিনিধি, আন্দোলনৰ পৰা লেমছৰ মেম্বাৰো নাই। কাৰ্বি আংলং বৃহৎ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল 26টা সমষ্টি বিজেপি দখল আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিটা বিধায়ক আছে, সাংসদ, আপোনালোকে জানে যে মৰিগাঁও percentage হিচাপে মেঘালয়, কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওত যে এইবোৰ যে কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি হোৱাৰ লগে লগে আমি ডেভেলপমেণ্টৰ লগত কাৰ্বি আংলং শান্তি হোৱাৰ লগে লগে নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক সংস্থাপন হ'ব। গতিকে কাৰ্বি আংলং আমি স্থায়ী শান্তি লাগে, কাৰ্বি আংলঙৰ পাৰ্মানেণ্ট পিচ লাগে। সেইকাৰণে আমি ৰাইজক অৱগত কৰিছোঁ যে এছাম লোকক যিটো অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, সেই অপপ্ৰচাৰ সমালোচনাবিলাকক ৰাইজৰ লগত আমি ভালকৈ বুজাই দিছোঁ। যেনে কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি হ'লেহে আমি উন্নয়নমূলক কামবিলাক আগবাঢ়িব পাৰিম। আজি আপোনালোকক চাওক যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতে বিত্তমন্ত্ৰী থাকোঁতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক স্পৰ্টছ কালচাৰত আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত 10 কোটি, 10 কোটি কৰি তেখেতে নিজৰ মানে বিত্ত পুঁজিৰ পৰা তেখেতক দিয়া হৈছে। গতিকে তেখেতক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু সেই আঁচনি আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি বোধন কৰা হৈছে। তেখেতে নিজে আহি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু এতিয়া আমি বোধন কৰিছোঁ। এনেধৰণৰ অকল স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স নহয়, বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি, যে আমাৰ গেষ্ট হাউচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, কমিউনিটি হলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ট্ৰেইন ষ্টেচনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, এই চাৰিটা বছৰত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ অহাৰ পিছত টিম কাৰ্বি আংলঙে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ কাৰণে কি কি উপহাৰ দিছে, সেই গোটেইখিনি আমি ৰাইজক অৱগত কৰিছোঁ। যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ আগন্তুক দিনত আমি যাতে ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকত কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা MAC সমষ্টি সমান্তৰাল হিচাপে আমি লৈ যাবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। অপপ্ৰচাৰ চলোৱা দলসমূহে এই আগন্তুক পৰিষদৰ নিৰ্বাচনত প্ৰভাৱ পেলাব।